ózińtiń bir bári pisent kibiń, miynetkesh kibiń, qásterlep abaylań bir-birińizdi. Bári de sen kibiń, miynetkesh kibiń, qásterlep abaylań bir-birińizdi. Birińiz gáwharsız, birińiz dúrsiz. Dúnyada teńi joq, haqıyqıy dúrsiz. Jasamaq múshkildur biriń-birińsiz. Qásterlep abaylań bir-birińizdi. Jasamaq múshkildur biriń-birińsiz. Qásterlep abaylań bir-birińizdi. Qásterlep abaylań bir-birińizdi. Assalawma áleykum, áziz doslar, húrmetli tamashagóyler. Búgin mine elimizdegi sonday bir talantlardı bir júzege shıǵarıw maqsetinde biziń gezektegi kórsetiwimizdi, zamanlasımız, qádirdanımız, minekey, Quwat Mamutovtıń shańaraǵındamız. Házir miymanda, mine, onıń janında Ruxiya Allaniyazova ustazı. Assalawma áleykum, húrmetli zamanlaslar. Assalawma áleykum, húrmetli doslar. Mine, áziz zamanlaslar, ózlerińizdiń xabarıńız bar, húrmetli jurtbasshımızdıń baslaması menen, ol insannıń sonday bir saqıylıǵı menen bir qatar jaslarımızǵa, imkaniyatı sheklengen jaslarǵa sonday bir jeńillikler berildi. Bunnan 2 jıl aldın, sol 2018-jılı húrmetli jurtbasshımızdıń baslaması menen, onıń qollap-quwatlawı menen Quwatqa da, minekey, sonday bir úlken áwmet qusı kelip qondı desek aljaspaymız. 2018-jılı Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutı Nókis filialına grant tiykarında oqıwǵa qabıllandı. Bul, álbette, Quwat ushın da, onıń ustazları ushın da, biz jaslar ushın da úlken quwanısh boldı desek, asıra aytqan bolmaymız. Keliń, sol quwanısh penen, oqıwǵa kiriw menen bólissek, Quwat, birinshi, dáslep sáwbetimizdi siziń oqıwǵa qabıllanıwıńız benen baslasaq. Húrmetli Prezidentimizdiń sharapatı menen grant tiykarında oqıwǵa kirdim. Sol oqıwǵa kirgen sharapatı menen quwanıshlıman men. Álbette, buǵan ózińizdiń minnetdarshılıǵıńızdı bildiresiz. Minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Mine, áziz doslar, sol aytıp ótkenimizdey, Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutında Quwat házir ekinshi kurs talabası, házir, minekey, úshinshi kursqa ótiw aldında. Mine, Ruxiya, sizdi qasında kórip atırmız. Endi qalay bul Quwattıń qasında siz qalay payda boldıńız? Keliń, bir soǵan hám bir ashıq-aydın toqtalıp ótsek. Durıs soraw boldı. Minekey, Sársek, haqıyqattan da Quwattı, minekey, tanıwımızdaǵı sebep, minekey, 3-dekabr xalıq aralıq mayıplar kúni hámmemizge belgili, minekey, sonıń bir tayarlıǵında men, minekey, házirgi kúnde Ózbekstan mámleketlik filarmoniyası Qaraqalpaqstan Respublikası bóliminde jumıs alıp barıp atırman. Minekey, sol jerde sol imkaniyatı sheklengen balalardıń úlken zalımızda tayarlıǵı ketip atırıp edi. Sol waqıtta sol Quwattıń maması sol jerde hámme qızlardı, balalardı, minekey, imkaniyatı sheklengen balalarımızdı, qızlarımızdı sol 3-dekabr mayıplar kúni koncertine tayarlıq waqtında, tayarlıq bolıp atırıp edi. Minekey, soǵan tayarlanıw waqtında lázgi fonogramması, xorezmshe qosıq, lázgi ketip atırǵan eken. Bul fonogramma tiykarında, nesinde tayarlanıp atırǵan eken da. Qosıqshı joq saxnada. Saxnada qosıqshı joq, biraq sonday bir gózzal qızlarımız tayarlıqta oynap atırıptı omanda, biraq solist joq, qosıqshı. Fonogramma ketip turǵan eken da, original fonogramması. Sóytip men bul qosıqtı esittim. Sol jerde endi jumıstamız, bılay ótip, bılay ótip esittim. Sóytip, ári shıǵar, beri shıǵar dep, biraq kúttim solistin. Joq. Biraq joq solisti. Qosıq tawsıldı. Qosıq tawsıldı. Men ayttım, endi bul házir bul tayarlıq nesin, tayarlanıp atırǵan, tayarlap atırǵan adamdı izledim, sóytip sorap ne qılsam, bul Quwat shákirtimizdiń maması Venera apamız sol tayarlıqtıń bas qasında bolıp, qızlarımızdı, balalarımızdı tayarlap atırǵan eken. Sóytip men Venera apa menen ushırastım, sóytip tanıstım. Sol qosıqtı sóytip ayttım, apa, bul solisti joq, baǵanadan beri qarap atırman. Bul solisti qayaqqa ketti, ya endi kele me desem, yaq, solay ketedi dedi. Solay ketpesin dep men ayttım. Bos turmasın saxna. Saxna bos turmasın dedim, qızlarımız oynasın, sulıw bolıp oynap atırıptı. Bul solist aldında ózim aytsam qanday boladı dedim. Sóytip sol qosıqtı usınıs bildirdińiz. Usınıs bildirdim. Sóytip sol qosıqtı ózime tapsırdı. Sóytip sol qosıqtı ózim aytıp shıqtım. Sol 3-dekabr mayıplar kúni koncertimizde sol Lázgi qosıǵın atqarıp shıqtım. Sonda minekey, sonday bir-birinen gózzal qızlarımız oynadı. Sol kúni koncertimiz jaqsı juwmaqlandı hám de sol kúni koncertimiz sonday bir xalıqqa unadı. Tashkent qalasına minekey jollama berilip, Tashkent qalasına da sonday bir qızlarımız benen, minekey ájayıp balalarımız benen barıp qayttıq. Keliń, sol Tashkenttegi sol, endi meniń de xabarım bar, endi odan tamashagóylerdiń hám xabarı bolǵanı jaqsı dep oylayman. Sol Tashkent qalasında imkaniyatı sheklengen balalar menen birge barıp qayttıńız. Ol jaqta qanday boldı? Ol jaqtaǵı bir, sol, ne qıl deydi, bir sol jaqtaǵı bir qızıqlar menen biz benen bólisseńiz, qalay boldı Tashkenttegi sapar? Endi bizler Tashkent qalasına bardıq. Endi Quwat ta bar. Quwat ta bar, minekey, sonday baǵana Lázgige oynaǵan qızlarımız da bar. Hámmemiz birgelikte bardıq. Endi bizler sonday bir kewlimizden hám bir artıǵıraq bolıp koncertimiz, minekey, Ózbekstan mámleketlik filarmoniyası úlken saxnasında koncertimiz bolıp ótti. Sonday xalqımız, minekey, sonday balalarımızdı, qızlarımızdı jaqsı qollap-quwatladı. Ol jerde de, minekey, Quwat shákirtimiz benen birge Anajan degen duetimizdi atqarıp shıqtıq. Minekey, jáne de Quwat ol jerde óziniń sol Watanǵa degen muhabbatı, súyispenshiligin, minekey, bildirgen halda, minekey, Watan degen óziniń jańa bir taza repertuarlarınan, taza qosıqlarınan Watan qosıǵın sonday bir Tashkent qalasınıń, minekey, saxnalarında, úlken saxnalarda, úlken saxnalarında, minekey, xalqımızǵa inam etti. Minekey, házir, ruxsat bolsa, sol Watan qosıǵın, minekey, Quwat shákirtimiz atqarıp beredi, názerlerińizge usınamız. Marhamat, Quwat Mamutovtıń atqarıwında Watan qosıǵı. Paytaxtım, Tashkentim, shıraysań bar. Aq altın bayraǵı, óshpes qanı bar. Asqar tawı elimniń ullı babam. Ózbekstan áziz, meniń Kabam anam. Asqar tawı elimniń ullı babam. Ózbekstan áziz, meniń Kabam anam. Máńgi mustaqılsań, áziz ana Watan. Gúl jaynaǵan mákanım, ana diyar Watanım. Kabam meniń altın bosaǵam, Ózbekstan bul mákan. Hawa, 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 hawa. Ózbekstan Watan. Ózbekstan Watan. Qıdır baǵlı dárya, hasıl bol jerim. Dúnya bilgen danıshpan Saqıpqıran jerim. El aǵası qásterlep, álpeshlep seni. Ózbekstan Watanım, nur shashqan jerim. El aǵası qásterlep, álpeshlep seni. Ózbekstan Watanım, nur shashqan jerim. Ózbekstan Watanım, nur shashqan jerim. Gúl jaynaǵan mákanım, ana diyar Watanım. Kabam meniń altın bosaǵam, Ózbekstan bul mákan. Hawe, hawe, haw. Quwat, marhamat, Tashkent haqqında siz benen bir sáwbetlessek. Tashkentke jańa jollama alamız da. Tashkentke barıp, sol jaqsı kútip aldı. Sol Tashkentke barıp, ózimniń jaqsı súygen qosıǵım, Watan tuwralı qosıǵımdı atqarıp shıqtım. Jaqsı qabıllandı. Jaqsı qabıllandı. Raxmet. Quwat, endi keliń, bir jańa oqıw tuwralı bir maydan sáwbetlessek. Endi oqıwda sol ekinshi kurs talabasısız. Siz qanday baǵdar boyınsha, qanday bir qánigelik boyınsha házirgi waqıtta tálim alıp atırıpsız? Sol Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutında, Nókis filialında. Sol oqıw tuwralı aytsaq, sol bólim, ses rejissyor bóliminde oqıp atırman házirde. Keleshekte ózińizdiń sol kásibińizdiń jetik mamanı bolıp shıǵıwıńızǵa biz tileklespiz. Sol ses rejissyorı, álbette, ózine jarasa qıyınshılıqlarǵa tolı kásip ol da. Álbette, bul mashaqatlı jolda sizge úlken tabıslar tileymiz. Keliń, sáwbetimizdi jáne dawam ettirsek. Endi, Quwat, sizge jáne bir soraw. Sol ustazlarıńız haqqında biz benen bir bólisseńiz, sol sizdiń eń dáslep bul kórkem ónerge degen qızıǵıwshılıq, mısal ushın, sizdiń usı qosıq aytıwǵa degen qızıǵıwshılıǵıńız qayerden payda bolǵan ózi? Usı sol orınlı soraw boldı, sorawıńız. Birinshi náwbette anam sebepshi boldı usı tarawǵa. Men kishkentayımnan baslap usı televizorǵa kórip, ustazlarımızdıń qosıqların tıńlap otıratın edim. Ustazım Sultan Qosekeevtiń qosıqların tereń úyrenip, qosıqların atqaratın edim. Ustazım Sultan Qosekeevtiń qosıqların tıńlaytın edim házirde. Sol ustazlarımızǵa raxmet aytıp, sol házirde tıńlap júrmiz usı qosıqlardı hámmesin. Durıs, durıs. Endi mine, Sultan Qosekeev aǵamızdı aytıp atırsız, mine, mine qalǵan jaǵında biziń minekey Ruxiya Allaniyazova sizge sonday bir jaqsı bir bilimlerin berip atırıptı, álbette. Úy sharayatında sonday bir birge qosıqlar, jańa qosıqlar tayarlap, báribir hám ol da bir qanday da bir mániste Quwat ushın da, siz ushın da basqasha bir zawıq baǵıshlaydı. Báribir hám úy sharayatında sonday bir qosıqlar aytıp tayarlanǵan, bul, álbette, jaqsı. Házir qanday tvorchestvo menen, qanday dóretiwshilik penen shuǵıllanıp atırıpsız Quwat penen birgelikte? Endi, minekey, házirgi sonday bir xalqımızǵa, minekey, 2020-jılı sonday bir awır keldi dep ne qılamız, minekey, házirgi hámmemizge belgili, minekey, sonday bir karantin dáwirinde Quwat shákirtimiz benen bizler, bul óz úyinde qosıq ayttı, biz óz úyimizde qosıq ayttı. Sonday bir onlayn tárizde qosıqlarımızdı tayarladıq. Sonday, endi Quda qálese, Anajan qosıǵın birinshi márte sol duet qılıp aytıp shıqtıq ekewimiz. Sonday, jáne de, minekey, Esbol dostımızǵa bir-eki qosıqlarımızdı berip qoyıppız. Quda qálese, sol Watan haqqında, jáne de, minekey, kóplegen eki-úsh qosıqlarımızdı berip qoyıppız. Quda qálese, solardan, minekey, karantin sebepli toqtatıp atırmız. Quda qálese, sonı bir tez kúnlerde xalqımızǵa inam etemiz. Álbette, kútip qalamız biz jaqsı-jaqsı qosıqlar. Keliń, sol kúni menen aytıp atırǵan Anajan duetke náwbetti bersek, ya? Marhamat. Mine, sonday bir kewilge qonımlı, qulaqqa jaǵımlı qosıq, Anajan. Endi keliń, usı Anajan qosıǵın birge atqarıwıńızǵa, sol duet qılıwıńızǵa ne sebep boldı? Bul usınıs kimnen shıqtı? Soǵan bir toqtalıp ótsek az ǵana. Endi bizler so jańaǵı baǵana mayıplar, imkaniyatı sheklengen balalardıń, minekey, koncert baǵdarlamasın, minekey, Quwat shákirtimizdiń maması tayarlaǵan waqıtta, biz sol waqıtta ózi niyet etip qoydıq, Quwat penen Quda qálese bir duet aytamız degen. Sóytip, bizler so Quwat, minekey, bilim alıp atırǵan, óziniń oqıp atırǵan institutınıń 1-oktyabr ustazlar kúninde usı bir qosıq aytıp shıǵayıq dep ózlerimiz Quwat penen oylastıq. Sóytip, sol jerde endi waqıt tıǵız bolıwına baylanıslı bizler ana qosıqlar neǵıla shıǵaman degenshe, sol Quwat penen birge oylasıp, qaysı qosıq bar dep, minekey, sonday bir xalqımızdıń sonday bir kewillerinen orın alǵan qosıq, atqarılıp júrgen qosıq. Minekey, sonday ul ósirgen, qız ósirgen mehriybanım anajan dep, minekey, Quwatjan shákirtimizdiń anasınıń, minekey, sonday miynetleri bar, minekey, Quwattıń usınday bir mádeniyat tarawına kirip keliwde, oqıwǵa kirip keliwinde, minekey, birinshi náwbette ustazı, birinshi náwbette bul óziniń anası dep oylaymız. Sóytip bizler sol ustazlar kúnine, minekey, Quwat penen birgelikte Janım ana qosıǵın atqarıp shıqtıq. Jáne de kóplegen sonday bir xalqımızdıń kewillerinen orın alatuǵınday, minekey, Quwat penen birgelikte duetlerimizdi tayarlap atırmız. Quda qálese, tez kúnlerde. Raxmet, endi Urqiya, sizge sonday bir, jáne bir ne bar, endi siz, bilemen, xalıq qosıqların atqarasız kóbinshe, soǵan hám bir toqtalıp ótsek ózińiz, ya, qalay qaraysız? Durıs, minekey, házirgi kúnde men Ózbekstan mámleketlik filarmoniyası Qaraqalpaqstan Respublikası bóliminde islep atırıppan. Ol jerde Gúlzar folklor ansamblinde jumıs islep atırıppan. Meniń sonday bir qosıqqa, sonday ózim súyip atqaratuǵın qosıqlarım, minekey, xalıq qosıqların házirgi kúnde qayta aranjirovka qılıp atqarıp kelmektemen. Sonday ustazlarım, minekey, birinshi náwbette ustazım Biybiraba apa Ótepbergenova ustazım, jáne de Tamara apa Doshumova ustazlarımız, minekey, qala berse, sonday, minekey, házirgi kúnde jumıs islep atırǵan, minekey, filarmoniyada ustazlarımız benen birgelikte sonday bir xalıq qosıqların úyrenip atırmız. Minekey, 2019-jıldıń juwmaǵı boyınsha filarmoniya kollektiv, minekey, jumıs ornımnan sonday bir miynetlerimizdi bahalaǵan halda, minekey, 2019-jıldıń juwmaǵı boyınsha jıldıń belsendi filarmoniya qosıqshısı nominaciyasın berdi. Minekey, birinshi náwbette usınday ustazlarıma, minekey, jumıs islep atırǵan, minekey, basshılarıma, basshılarımızǵa, bárshe-bárshesine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremen. Quda qálese, usı nominaciyamızdı aqlaǵan halda, Quda qálese, sonday bir jáne de qosıqlarımızdı dawam ettirip, minekey, xalqımızǵa inam etemiz. Álbette, sonday jetiskenliklerdi biz Quwatqa da tileymiz keleshekte. Sol Quwat penen birge islep atırǵan dóretiwshiligińizde sonday bir biyik-biyik shoqqılardan kórine beriwińizge biz tileklespiz. Marhamat, Quwattıń atqarıwında jáne bir ájayıp qosıqqa náwbet bersek. Qızıl kóylek ǵana belińde, qáddi boylawıńa jarasıp, kirip keldiń, janım, sen endi. Men otırǵan esikti ashıp, kirip keldiń, janım, sen endi. Men otırǵan esikti ashıp. Kóz benen kóz aytısıp jumbaq, biraz waqıt turdıq qarasıp. Kóz benen kóz aytısıp jumbaq, biraz waqıt turdıq qarasıp. Pútkil dúnya súysin sonda-aw, diydarıńa bolǵanday ashıq. Pútkil dúnya súysin. alıp qushaqqa, láblerimde lábimdi basıp, kóz qarasıń suwıq ıraqtaw, albıradım aqıldan asıp. Kóz qarasıń suwıq ıraqtaw, albıradım aqıldan asıp. Otırdım eńkeyip páske, aytar sózim endi adasıp. Otırdım eńkeyip páske, aytar sózim endi adasıp. Shashlarıńdı sıypadım áste, uqqanımday tur dep jarasıp. Shashlarıńdı sıypadım áste, uqqanımday tur dep jarasıp. Qızıl kóylek qınaw deneńdi, qáddi boylawıńa jarasıp. Kirip keldiń janım sen endi, men otırǵan esikti ashıp. Kirip keldiń janım sen endi, men otırǵan esikti ashıp. Men otırǵan esikti ashıp. Keliń, Quwat, Qızıl kóylek qosıǵına toqtalıp ótsek. Birinshi ustazım Sultan Qosekeev sol Qızıl kóylek atlı qosıǵın ruxsat sorap atqarıp shıqtım. Sebebi jaqsı kóresiz. Sebebi jaqsı kóremen. Raxmet. Mine, Quwat, sol Ákejan atlı qosıǵıń jaqında jarıq kórdi, xabarım bar. Endi bul, húrmetli tamashagóyler, Quwat óziniń Ákejan atlı qosıǵın marhum óziniń ákesine arnadı. Marhamat, sol Ákejan qosıǵınıń dóretiwshileri menen tanıssaq, kimniń sózi, kimniń naması? Ákejan qosıǵınıń sózi Abadan Turdımuratova, naması Ruslan Tájimuratov. Álbette, mine, Quwat sol óziniń ákesiniń jarqın esteligine baǵıshlap bul qosıqtı atqarıp shıqtı. Marhamat, siz benen birge bólissek. Alaqanda ayalap mápelegen, súrnikpe dep qollarımnan jetelegen. Emirenip, aymalap ol súymese de, balasına janın úzir áke degen. Emirenip, aymalap ol súymese de, balasına janın úzir áke degen. Sezse de ol sezbegendey óter eken. Ishten janıp, qabırǵasın súter eken. Ana kibi aymalap ol súymese de, bala desek bárinen de óter eken. Ana kibi aymalap ol súymese de, bala desek bárinen de óter eken. Túsinbedi. edim, biraz úlkeygenshe eken. Jasıraman kópshiligin eslesem. Áke qatal degenleri qáte eken. Áke mehri bárinen de óter eken. Túrimizdiń sawlatı ol áke eken. Úyimizdiń aybatı ol áke eken. Áke mehri bárinen de óter eken. Ákeń tiri bolsa úlken dáwlet eken. Áke mehri bárinen de óter eken. Ákeń tiri bolsa úlken dáwlet eken. Ákeń tiri bolsa úlken dáwlet eken. Mine, húrmetli doslar, búgin de bir ájayıp sáwbettiń gúwası boldıq. Álbette, Quwattıń sol ómirge degen talpınısında, ómirge degen óziniń nıq qádemlerinde húrmetli jurtbasshımızdıń úlken baslaması jatırıptı. Sebebi, húrmetli jurtbasshımız imkaniyatı sheklengen jaslarǵa degen óziniń sonday bir ájayıp itibarı nátiyjesinde usınday jaslarımız, mine, ómirge óziniń nıq qádemlerin taslap atırıptı. Quwat, mine, kórsetiw sońında ózińniń ustazlarıńa, qala berdi, húrmetli biziń jaslarǵa ózińniń, ne deydi, kewildegi sózlerińdi jollasań boladı, marhamat. Usı shıǵıwımnan paydalanıp, ustazlarıma raxmet aytaman. Mına karantin waqtında da onlayn sabaq ótiwime úlken úlesin qosqan ustazlarıma mıń-mıńnan raxmet aytaman. Paxraddin aǵa, Jeńis aǵa, Batır aǵa, Karamat aǵa hám de Zarlıq aǵamalarıma mıń-mıń raxmet aytaman. Aha. Raxmet. Mine, Ruxiya, siziń de Quwatqa, qala berdi, biziń tamashagóylerge kewildegi sózlerińiz bolsa, marhamat. Minekey, Quwat shákirtimizge aldaǵı oqıwlarında sonday bir úlken tasqın tabıslar tileymiz. Minekey, ustaz aǵalarınıń, apalarınıń jolların berip, sonday bir jaqsı, jaqsı qosıqları shıǵıp, úlken saxnalarda, minekey, kórinip júriwine úlken tilekleslik bildiremen. Minekey, bárshege úlken saw-salamatlıq tileymiz. Mine, áziz zamanlaslar, talant hám tınımsız miynet úlken tabıslarǵa jeteleydi. Ázizler, kelesi sanlarda kóriskenshe xosh, saw-salamat bolıń, bizden alıslaspań. Suwlap shashım tarayman-ay, basıma jipek orayman-ay. Suwlap shashım tarayman-ay, basıma jipek orayman-ay. jaǵan biziń.